Hello, nan tho ṭha cio maw? Hmaisa bik ah caan ṭha in petu Pathian hmin thangṭhat in um seh. Tuizing ah Thufim a tumpi 3, a fate 5 ihsin 12 tiang Pathian in amah pehtlaihter in duhdan phun li timi tawitein run zohthlaknak kan nei ding. Hi Pathian amah pehtlaihter in duhdan phun li hi kan Khristian nun khaikhawmtu kan ti a si khalle, a fuh zet ding, a khaikhawm thei zetmi thu li te an si. A pakhatnak kan run zoh pei, Thufim a tumpi 3 a fate 5 le paruknak, pasarihnak tiang ka run siar ding. Na thinlung zaten Jehovah rinsan awla nangmah ih theihnak thiamnak ah ṭhum aw hlah. Na lamzin pawl hmuahhmuah kha a hnenah ap awla amah in na zin pawl a dingter ding. Nangmah ih mithmuh ah fim awter hlah. Jehovah ṭihzah awla thil ṭha lo tlansan aw. Panganak ihsin pasarih tiang kan run zoh tikah aw timi te kan run hmu. Cu ziang so ti a si le, na thinlung zaten Jehovah rinsan aw ti a si. Pathian in amah pehtlaihter in duhdan a pakhatnak cu amah rinsan ding hi a si. Kan dungzarh ah Bawipa milai rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn timi thu tla kan rak ngai ngah zo ih, tu hinah hin Pathian pehtlaihter in duhdan pakhatnak cu amah rinsan ding tiah kan ti. Ziang tluk ih kan rinsan ding ti in run tarlang sak ih, na thinlung zaten amah rinsan aw tiah in run tarlang sak. Kan thinlung zaten amah rinsan ding kan si. Asile a tak nunnak ah Bawipa rinsan ding ti cu kan thei ringring ṭheu nain ziangtin so kan rinsan ding? Pathian rinsan dan ziangtin ka thiam ning? Lole Pathian cu ziangkim ti thei ti ka thei nain ka rinsan thei lo ṭheu, ziang ruangah so? Pathian rinsan thei dan cu a cang ruknak ah na lamzin pawl hmuahhmuah kha a hnenah ap awla tiah a ti ih, a tawi zawng tein kan rel asile Pathian rinsan timi cu thlacam hi a si ko. Pathian hnenah, Bawipa, cumi khami cutin a si tiin, Bawipa, na bomnak ka ṭul so khaw tiin kan hun dil, kan hun ngen hi Pathian kan rinsannak a si. Culo a dang Pathian kan rinsan thei dan nitin kan nunnak ih a tak ih kan nunpi theimi cu Baibal siarnak te hi a si. Baibal hi Pathian kan tlon theinak dingah kan siar ih, Baibal ka siar tam deuh asile Pathian i ngaihsak deuh ding ti vekin kan ruah ding a si lo. Pathian in ngaihsaknak a si cia rengreng ih, hiti zawng ih kan hmuh ding sawn a si. Pathian in hlawnthil bawmpi in pe ih, cumi kan kau tikah a sungah hlawnthil tampi kan hmuh ih, Pathian in hlawnthil in retsak ciami vek a si sawn. Cucu Pathian in ziangmi pawl so in retsak, Pathian in ziangtluk in duhdawt, ziangtluk in in ngaihsak, ziangtin lam in hruai ti pawl kan theih theinak dingah Baibal kha kan siar ding sawn kha a rak si. Phundang in kan vun rel asile, hmun pakhatkhat kan feh tikah mipung kan hmang ṭheu ih, kan fehnak dingah khuitawk bus stand ah ka ṭum ding, khuitawk ah ka feh ding tiin mipung kan zoh ih, culo asile lamzin ah khan tarmi tete tla a um ih, himi lamzin na feh le cunah lamah na thleng ding ih, himi lamzin na feh le cunah na thleng ding. A caan caan le himi ihsin peng cu zah, cumi khua a um, cumi hmun a um ti vek tla in, lamzin ah khin sign tete in rak ngansak ṭheu. Cuvek thotho in Pathian hi Baibal hi ziangvek ziangtin kan ṭong ding, ziangvek thu pawl kan ruat ding. Culo asile, kan innsungsang te ziangtin ke kan kar ding, hmailam thu ah te ziangtin so thuthi tluknak ka tuah ding, kan kawhhran ah te, asilole hruai awk dan ah te, inn kiangkap thawn te ziangtin so kan pawlkom awk ding, unau sungkhat thawn, rualpi thawn ti vek pawl a zaten nitin kan nun, kan tlannak ih kan ṭulmi hmuahhmuah kha Pathian a zate in ngankhum sak ṭheh sawn kha a rak si. Cumi pawl kha, Bawipa, keimah te thuthi tluknak ka tuah thiam lo, himi zawn ah, himi zawn ah, himi zawn ah, himi zawn ah ziangtin tuah ding ka thei lo kan vun ti a si ahcun, Bawipa in a sungah kha Baibal sungah um ṭheh si, ka ṭongkam sungah ka lo retsak ṭheh si in ti thawn a bang aw. Curuangah a pakhatnak, Pathian ih amah pehtlaihter in duh dan cu amah pumhlum ih rinsan ding in duh ih, cucu kan rinsan thei dan cu a ṭongkam kan siar ringringnak le Pathian ih in retsak ciami pawl, aw, Pathian hinah tla hitin in rak ti si maw ti ih in ngansak ṭheh ciami pawl kan siarnak le a hnen ih thla kan camnak, kan dilnak hin amah kan rinsan thei. Cucu a pakhatnak Pathian ih pehzomter in duh dan a si ih, a pahnihnak te ah tute kan run siar ngah ci ih, cang 7 a cemnak zawn te ah, Jehovah ṭihzah awla thil ṭha lo tlansan aw, tiah a ti. Amah ṭihzah ding si. A pakhatnak cu amah rinsanter in duh Pathian in. A pahnihnak ahcun amah ṭihzah ding in duh. Hinah hin Pathian ṭihzah cu ziangvek so tiah in run sim fiang ci ih, Jehovah ṭihzah awla thil ṭha lo tlansan aw, tiah a ti. Thil ṭha lo kan tlansannak in Pathian kan ṭihzah thei tinak a si. Ziangruangah ti a si le, cumi cu na titsa hrangah harhdamnak a si ding ih na ruh pawl hrangah cahnak a si ding. Pathian kan ṭihzah tikah taksa damnak khal a rak um cih hinah. Hihi Pathian ih thutiam a si lo. Hi Pathian ih guideline, Pathian ih lamzin in hmuhnak sawn a rak si. Ih Pathian ṭihzah ah, Pathian ṭihzah nain dam lo khal tampi a um thei thotho. Hinah ih in sim duh sawnmi cu Pathian kan ṭihzah tikah thil ṭha lo kan tlansan. Thil ṭha lo kan tlansan tikah kan parih siatnak a thleng dingmi tampi kha kan rak co ngah lo. Thil tlangpi a hman ringringmi kha in simmi si. Tahṭhimnak ah si ṭha lo kan hmang ding, zu le sa maw kan in ding, cutiin kan taksa tla ṭhat lonak kan hman a si le, cumi in kan nunnak ah siatnak tampi, kan taksa hrangah siatnak tampi a rak thlen thei. Asinain Pathian ṭihzah in cumi pawl kan tuah lo a si ahcun damnak cahnak kan ngah ding tinak sawn a si. Cu lawng hman si lo, tuihsun ah leilung tlun ih minung tampi hin kan tuarmi hi taksa nat hrik ruang ih na hnakin thinlung lam natnak a tam sawn. Cuih thinlung lam phurritnak, thinlung lam bangnak in kan taksa tampi a siatsuah sawn, tiah zirzoitu pawl in an ti. Curuangah natnak kan neihmi pawl hi thungai cun thinlung lam ih hung suakmi thil tampi a si. Olzawng in Pathian kan ṭihzah lo tikah, Pathian kan rinsan lo tikah, cumi ih kan thinbangnak, kan phurrihnak, thil ṭha lo kan tuahmi pawl ih effect kha kan thinlung ih phurrihnak hmuahhmuah khan kan taksa tiang a fansuak ṭheh ṭheu. Hinah ah Thufim in, "Jehovah cu ṭihzah awla thil ṭha lo tlansan aw," tiah in ti. Pathian amah pehtlaihter in duhdan a pahnihnak cu ṭihzah ding hi in si. Amah ṭihzah a phut hrimhrim ruangah lawng hman si loin kanmah hrangah a rak ṭhat tuk ruangah khal hinah a si cih ti in sim fawn. Cucu a pahnihnak sisehla, a pathumnak te ahcun cang 9nak ah in run sim lala ih Pathian amah pehtlaihter in duhdan, "Na neihmi pawl le na thlairah hmaisa bik hmuahhmuah in Jehovah upat aw." Pathian upat ding tinak a si. Hinah Pathian upat le ṭihzah ziangso a danglamnak ti a si le, Pathian ṭihzah ti an rel tikah sualnak lam tlan, sualnak tlansan ding lam in sim duh ih, hinah a tang cang 8nak ih Jehovah upat aw ti in timi cu kan neih le kan siah thawn Pathian hnen kan pekmi kha a rel duhnak a si. "Na thlairah hmaisa bik hmuahhmuah in Jehovah upat aw," tiah a ti. Cutiin na cuam pawl an khat liam ding ih na sabit sawrnak khur pawl cu sabit zu thar in an khat liam ding. Pathian upat timi cu Pathian a thupi bik ih ret tinak si. Hinah ah kan neihmi hmaisa bik kha kan thinlung in Pathian kha a sang bik kan re ding ih amah kha hmaisa bik ah kan re ringring tinak si. Tahṭhimnak ah tuihṭum ih lakhate ka ngah a si le, aw Pathian hnenah cu ka pe thei ding, ai thluasuah tam deuh ka don caan ah tuihthla cu thluasuah tam deuh ka dong si lo sawm, a hlan hnakin kan dung hnakin Pathian hnenah tam deuh ka pe thei thlang ding ual, mission hrangah cu ka pe thei deuh ding ual tiin pakhatkhat kan ngah tikah kan sikui in a hung lut hmaisa bik kha, ai Pathian hrangah ka tuah thei ve thlang ding ual ti ih thinlung kan neih ding le amah kha thupi tuk le amah kan ngaihsak ding kha Pathian in in duhnak a si. Amah kan upat ih amah thupi bik kan ret hmaisa ih amah kan ngaihsak hmaisa bik tikah Pathian in amah in ṭuanvo mi a la ṭheu ve. Pathian a ngaihsaktu pawl kha amah in a ngaihsak hngai ve tinak a si. Curuangah a pathumnak ah hinah ih Pathian amah pehtlaihter in duhdan cu amah upat ding thupi zet ih kan ret ding kha in duhsakmi a si. Pathian amah rinsanter in duh, amah ṭihzahter in duh, amah upatter in duh. A neta biknak ah cang 11nak ah, "Ka fapa, Jehovah a nunsimnak kha nautat hlah aw, a nunremnak khal ning fawn hlah, ziangahtile pa in a lungsinak a fapa a simhrin vekin Jehovah in a duhdawtmi cu a simhring a si." Hinah ah palinak ih Pathian kan pehtlaih dan ding cu Pathian kan cohlang ding, a nunsimnak kan cohlang ding kha a si. Pathian in mi nun a sim tikah ziang siar lo ih umsan men lo ding tinak a si. Ziangahtile Pathian in kan nun in sim tikah in sim dan cio cu a bang aw lo tla cu a si men ding. Asinain Pathian in ziangah nun in sim ti a si le in duhdawt ruangah a si. Pa in fate cu a duhdawt tikah nun a sim a si. Hebru sung tla ih cun Pathian in nun a sim lo a si ahcun a fa ngai a si lo ruangah a si ding ti tla in bung 12nak ah in sim thu kan hmu. Curuangah Pathian nun in sim tikah in rak duhdawt ruangah a si ih, a hnen ih kirter sal in duh sawn ruangah a si. Curuangah Pathian in nun simnak kha kan cohlang ding ih thupi ah kan re ding. thufim lala cun nun sim cingcing nain a lungduh lotu cu dam thei nawn lo ko, a ring ka merh kiak cih ding, tiah tla in ti thu kan hmu. Curuangah Pathian in amah pehtlaihter in duhdan cu nun in sim tikah, lamzin ṭha in khih hmuh tikah, cumi kha thupi ih kan ret ding kha in duhtermi a si. Tuzing ah Thufim a tumpi 3 a fate 5 ihsin 12 tiangah Pathian amah pehtlaihter in duhdan phun li te kan hmu thei. Cucu kan thinlung zaten amah rinsan ding kha si. A tak ih kan nunpi thei dan cu Bible kan siar le thla kan cam hi Pathian kan rinsannak a si. Bawipa, nangmah ka lo ṭul kan ti ruangah thla kan cam, Bible kan siar tinak si. A pahnihnak ah Pathian ṭihzah ding, cucu thil ṭha lo tlansan ding kha si. Thil ṭha lo, Pathian a duh lomi pawl kan tlansan a si ahcun, cumi in kan taksa hrang khalah damnak caan ah a thlen. Cule Pathian kan rinsan tikah Pathian in lamzin dik khal in khih hmuh fawn. A pathumnak te ah Pathian upat ding hi Pathian in duhmi a si, amah in duhmi a si. Kan upat timi cu amah thupi bik kan re ding ih kan sikui in hmaisa bik ah amah kha kan re ringring ding ti kha Pathian in duhtermi a si. A palinak ahcun a nun simnak hi thupi kan re ding a duh, in duhdawt ruangah nun in simmi a si. Curuangah thupi kan re ding in duhmi a si. Hihi kan Khristian nun hmuahhmuah khaikhawmtu kan ti khalle a sual lo, huapkau zet a tawi zawngin nitin kan nunnak in khaikhawmsaktu a si. Kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Nan zaten sun ṭha uh.